ngati mukuonera video iyi ndiye kuti mukudziwiratu kuti chilichonse chochitika mdziko lapansi chasokonekera, ndi kuti dziko lapansi lili pafupi kugwa ndi kuwonongeka. Chikhalidwe cha anthu chasokonekera, umbanda wachuluka, chuma cha dziko lapansi chikugwa. Dziko lapansi lili pafupi kupanga nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi. Zonse zasokonekera. Anthu nkumafunsa kuti nanga pali chiyembekezo pa dziko? Kodi dzikoli likulowera kuti? Buku ili lotchedwa Great Controversy, kapena kuti mkangano wa mibado, lidalosera kale, komanso lidakambanso zambiri ndi mayankho ake amasiku athu ano ovuta amene tikukhala. Inu ndine ndati tidziwitsane kuti nthambi yoyang'anira za uthenga ofalitsidwa kupyora m'mabuku kapena kuti publishing, nthambi imeneyo yakonza chilinganizo mu mzinda wa Lilongwe kuti agawe mabuku awa a Great Controversy okwanira 50,000 kwa nzika za mzinda wa Lilongwe, kuti apereke uthenga wa chiyembekezo ndi kuwathandiza anthu kuti adziwe kuti dziko lili kumapeto tsopano. Ndiye pano tikupempha ziwalo zonse za mpingo wa Seventh Day Adventist mu mzinda wa Lilongwe kutenga nawo mbali, kuti tikonzekere kutenga nawo mbali kukagawa nawo mabukuwa, komanso kupempherera chilinganizochi, komanso kuperekako kanga chepe kuchithandiziro chakuti mabukuwa agawidwe. Kuti mudziwe zambiri, imbani foni pa nambala imene ikuoneka pa screeniyo. Inetu ndipita. Kodi inu mupita? Tiyeni tipite kulalikira uthenga kudzera pa kugawa mabuku a Great Controversy mu mzinda wa Lilongwe, kuti anthu alandire uthenga wa chiyembekezo. Ndipita. Kodi inu mupita? Tiyeni tipite. Mulungu akudalitseni.